راہ میں عدد رہبر مستم، ہزار بار توبہ کا شکستم۔ Ai Allah, dinot guná, ratiya guná, fojor ot maze uçile guná dahá zar, bazar maze alu kinto zaibar somot guná dahá zar, alur hoilla, mular hoilla loire góror maze abar somot guná dahá zar. Ma mori zar goi de, mare fataijja kulat loire haspatalot zai, musibotot za zai de, guná dahá zar. Abar ma mora haspatalor maze ma mori giyé de, mare ambulance or bútore loire aiyér, abar somot sokor zana dahá zar, garir maze fisottún sairó maiyafuain dahá zar, muúntu sairó maiyafuain dahá zar, daine sairó maiyafuain dahá zar, bane sairó maiyafuain dahá zar. Gunáttun basito saile foijjonto basa no zar. Ai Allah, endilla 24 gonta gunár maze táki de óile, añí to jahannamor oinottún basi no faittum Allah. Ai Allah, añáre ekka jahannamor oinottún basó na. اللهم إني أعوذ بك من عذاب يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Allar hañse zodi jahannamor oinottún zodi fana sá de óile, fañs wokto nomazor fore fañsbar zodi dua gorí de óile, Arabir maze no zani de óile, Bangla hotár maze zodi hoó de óile, Allah, beci guná gorí félaiyi, ó Allah, duniyar oin foijjonto bordac gorí no fari, Allah, duniyar maze ze oin deki, ze oinore fani dhaliyóre bar bar, bar bar fani dhalile, 1000 bar no, 70,000 bar fani dhalonor fore ze oinor gorom sói no fari, ze belor gorom sói no fari, Allah, kiyamotor maçot zodi oinor gorom zodi endilla tez de óile, kiyamotor maçot zodi ek biyot matar uore zodi bel aiyé de óile, keén gorí sóijjo goijjum añí hoi zodi tuñí Allar hañse át tulo de óile, Allah, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Jahannamor oinottún fottek din zodi maf só de óile, fana só de óile, Allah pak Rabbul Alamin formatte, añí Allah bonda ibare hás bonda banai di, alhamdulillah. Hone diya? Allah, añára fañs wokto nomaz fori, añí zani Allah, añára jahannamor oinottún basó na, اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن برحمتك يا أرحم الراحمين. Fottek din mari diyan Allar dorbar maze. Mere muhtaram dustó buzurgo, zoban dara zodi hono manúic zodi rosmi telawot gore, zoban dara zodi rosmi hotá hoó, zoban dara zodi rosmi fotowa de, manúcor boyanot boile uggwá tamasha hotá, ibe asmanottún feresta nazil óiye fán, hañdibo ne, jozba deháibo ne, hoto kessú dehá, kintu zodi bútore amol no táke de óile tuáñr hotá inor hono dam nai. Allar dorbar maze, foijor maze munajat gorí, imam sáb lamba munajat gorí át tuli, mane muktodiyo át tuli táke, ki hoór ne no hoór, hoótte birahmotike hoibo yián sai táke. Jumar maze nomaz foronor fore fañs duri meli zaile maincé háram nozore saibo buli Imam sáb Háder Abdus Sobur sáb rahmatullah alaihi háder, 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 Allah, Arkanor zominor musolmanor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, Arkanor zominor, Arkanor zominor malik, Arkanor zominor manúcor zominor malik banai do Allah. Ai Allah, kemfor maze zeto manúc asé, beggúnor gunáre maf gorí do, hádi hádi moribar age dua gorí giyé. Kissú manúc át tulle de, uzure hoótte dua céc goríbo, toratori kene mobail dóri faijjum, nauzubillah. Ete muk dara jahannamor oinottún fana saile moribo. Zoban tuáñr kolob duniyar sáte mil hálai zodi tuñí ekbaró zodi sai faijjó de óile, Allaye tuáñr ekbar saiyanor usila banai, tuáñr zobane házar házar bar saileyó yián mikká no saibo. Tui Allar hañse saite saite ekbar zodi tuáñr zoban loi kolobottún sá loi zodi mil hái de óile, Allaye tuáñre jahannamor oinottún basai, Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Faijjum de inshallah? Hoón ki diya? Hoón to hoón ki de? Ek nombor, fokor sáte no óron. Dui nombor, jahil manúc ókkolore ibe zeén goijje illa bodola no don, cántir sáte ibare juab don. Tin nombor, rait din nomazor sáte háron. Sair nombor, Allar hañse to, Allar hañse jahannamor oinottún ki zon? Fana zon. Erfor Allah pak Rabbul Alamine formar fañs nombor maze, والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Fañs nombor mazé ze somosto manúic ókkole hóros goitté zai beci hóros no gore, niyomito hóros gore, limitor bútore hóros gore, hóros goitté zai esraf no gore, hóros goitté zai esraf no gore. Keén esraf hoitó né? Mere muhtaram dustó buzurgó, añára mone gorí de esraf mani selef hom háile soler, beci hái felon. Waz mahfilor mazé hánar dawot diye, biyar mazé hánar dawot diye, ek filet háiye córil taza táke, kintu endilla hánar suzuk to ar no faiyum. Hór ekkán hádiyar hána 50 tikka, hór ekkán dhukai di, hoó tikka? 200 tikka, 250 tikka, hór ekkán rosmi se hádiya ekkán di, hoó de surat ar no faiyum, 200 tikka eba aijja tuli lowa foribo. Ekbare hádiyar hána háito boiccé de, ita hár, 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 ziba hádiya tula bái, ita mas aile de, ita hór hána, hána, hór, hór, ne. Hofta ziba liye bepar no, ehón hór, hór, ne, saile, ita ar hór, hór no, ita hór di na, ziba céc hána wala, oi en há cúru óiye, ek moto 250 tikka zagar mazé 450 tikka hái félaiye. Mere muhtaram dustó, cúdu yiánore hono esraf hoó de no, ekkánore esraf hoó de no. Añí zone daily ozu banai de naki no banai? Ozu banaibolla tepor bebosta goijjé né naki no gore? Abdus Sobur rahmatullahi alaihi maincóttun hádi hádi maincór hañsé dorhásto gorí gorí ore ozu banaibolla tepor bebosta goijjé né naki no gore? Endilla edún hoctó gorí Bangladecor zomin agagura sair gorí ore, endilla manúic ókkolor hañdor tuli ore, kemfor bútore foijjonto aní tankir bebosta goijjé, ozu hánar nalor bebosta goijjé. Añí zone ozu hánar mazé ozu banaito boiccé de, tep endilla gorí sari diyé, hátuniye kol goijjé, tuñí hoçé, bouwe kol goijjé de, tep sara tagiyói, bouwor loi hotá hoór, bouwor loi torkarir hotá hoór, bouwor loi morisor hotá hoór, fiyazor hotá hoór. Erfore añí zone ozu banaibár mazé hondilla esraf goríso, ozu banaibár mazé Arkanor zominor manúic ókkole, Arkanor zominor mazé luda loi ozu banai de, ek luda faní loi ozu banai né naki no bana? E muhtaram dustó buzurgó, zará e tepor faní hodún hóros óiye yiánor obiggota goijjé, ítara formadde tep sari diye zodi hono bonda zodi ozu banadde óile, maze maze bondo gorí no feladde óile, sara rakíyore zodi ozu banadde óile, ebbe homor maze ek gora faní céc ói bade dusra gora foijjonto cúru ó, nauzubillah. Ek luda faní diyore ozu banai fele. Kintu bonda ibá tep sari diyore ekebare ek gora foijjonto faní zodi bebohár goijjé de óile, kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamine onore esrafor, esraf goijjé de ítarar hátar maze diya garaibo. Esraf hára gore de bóle hoi fare nai. ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Esraf gore de bóle Allar naforman bonda, Allah esraf gore de ítarar fosón no lage. Oinno oinno Kuranor ayator modde, إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Endilla esraf goille, endilla zere beci hom hóros gora fore, beci hóros goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamine bonda ibare cóitanor bái hoiyóre lokob diye, nauzubillah. Kiyá? Cóitanor hañsé óile bondar amolnamar maze kibábe bezal dhukai di, amolnamare fosai faribo, yián fikir gore. Yá, añí to ekta fai bole de musoli diye, ozu banaite gura 10 minit, 12 minit foijjonto zodi tep sari diya táke de óile, gora ko furaibo naki no furaibo? Allah pak Robbul Alamine forman, ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ó maiyafuain ókkol, gorór maze faní bebohár goittó laiggó. Morotfuainde mosjidot aiyóre faní bebohár gore. Foóilor maze gusól goille to hono dóronor hotá hoónnan dorkar no. Faní ibá zeçé asé, eçé asé. Ar foóilottú faní tuliyóre zodi gusól goittó óile, ozu banaitó óile, añí to onottún zedún faní lage, yáttu aró zodi beci faní nosto gorí dite óile, zedún faní loile ozu bana sóiyi ói zagói, yáttu aró dhabol faní, ek dhabol, dui dhabol, tin dhabol no, ek gorór maze 10 gura foijjonto faní gole, 10 dhabol zodi faní nosto gorí dite óile, Allah taala onore hás bonda banai no loibo. Allah pak Robbul Alamine one zodi zere zedún hóros gora fore, edún zodi hóros goijjó de óile, esraf no goró de óile, Allah ye onore hás bonda banai loibo, alhamdulillah. والذين إذا أسرفوا، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Abar en óiye, zere mosjidor maze, hadisor maze, Ze uor mikká uçí somot siri bana óiye, siri ekká cúndor óile, teltella óile, musolliane keram ókkole cánti faibo náki no faibo? Allaye onoré foicá diye, one hoiye de ki, "Huzur, añí mosjidot aiccí de sirigan asé, sirigan añí cúndor gorí banai diyum." Musolliane keram ókkole nomaz foitte de subida, thaim dita no. Tui kondak loiyos buli, tui dibi hoiyos, thík asé. Tui dibi hoile zodi tui maincóttu thaim dita no hoó, endilla gorí banai diyos de óile, tui Allar rastar maze dan goribi hoiyos, zagir fua rakíbi hoiyos, zagir fua rakí zodi ere zodi gura fuaindóre zodi, zodi tui sinta maras de óile, zagir fuare hána, bála hána dibi hoile tui zagir rakíyos, maincór muúntu tui uggwá zagir rak hoiya boinnos, tor izzot bana boinnos, folanar góror maze zagir fua asé yián hoibolla, tui zagir fua rakíyos, kintu zodi tor zagir fuare zodi tui kural arailor samne zodi tui bát dor de óile banda, zeddúr diya fore eddúr no dor, zeddúr gora fore eddúr no goror. Allar rastar maze beci hóros gora fore de zodi tui bokilati goror de óile, Allah pak Robbul Alamine tore hás bondar talikar maze tor nam no lekibo. Bái muhtaram dustó buzurgo, hóros zeçé gora fore, zeddúr gora fore eddúr gore, abar zeçé gora fore, zeddúr gora fore, yar tin aró hom o no gore, beci o no gore de óile, Allah pak Robbul Alamine bonda ibare Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. وكان بين ذلك قواما. Somajor maze kissú manúc asé, emon torkari há, uggwá moulovi sáb zagir raikké, talebe elom zagir raikké, sair gomosó moulana sáb zagir madrasar maze hána loi zai há. Allah ei taror maze en doni bananor foriyó, taka foicá bananor foriyó, sair gorottún tin gorot salon saile, salon saile pet buri zagói. Ar ekkán gorottún en salonor bebosta goijjé, baiyan bole ziyada maincór dhikka, moulovi sábor mikká sai táke, nauzubillah. Salonor mikká saile, moris no de Allah, keñsa morisore fisiyóre, faní loiyóre, hormondiya goríyóre, asam banai diye bál lage. Tarár maze hono jinisor obab nai de no. Beggún asé, beggún asé, duan asé, bildingor malik ó, foicár hono obab nai. Kintu mon sóro tákanor harone torkari bála no ói, uzuror monor maze hocto far. Oinno oinno kiyó dekíyore, ar tin zone dekíyore, keriye bari iba dekíyore, tará gorolla dua gore. Endilla zeçé zeddúr hóros gora fore eddúr no gore, abar zeçé zeddúr gora fore yar tin aró beci gore de óile, Allah pak Robbul Alamin bonda inore honodin Allar hás bonda banai no faribo. Allah pak Robbul Alamine 5 nombor maze formadde, ze maincé hóros gore de, zeddúr gora fore eddúr gore de óile, Allah taala manúc ibare Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. 6 nombor maze ze bonda zeçé zeddúr gora fore eddúr gore, yar tin aró hom no gore, zeddúr goille manúc ore nam goribo, Allah muhabbotor nozore saibo, maincóttun ebadot goitte sóhi óibo, asan óibo, eddúr gore, yar tin aró hom no gore, ibare ain no dorbar maze bokilati hoó. Ki hoó? Bokil, bokil, konjus, bokil. Zeddúr gora fore eddúr no gore, sob somoi de gora táke, hom táke. Zeddúr gora fore eddúr no gore, beggún táke no gore. Itar maze dum dum sompoti asé. Moulovi sanda dite zaile sanda dite giya ki hoó, hoó de sanda. Ibar hoó de bokil, ibar ki de? Bokil. Ar eddúr zore kiya, eddúr zore ki, tui zodi dum dum sompoti zodi malik boni no zore, tarpore maze dane zodi moulovi ki saile ki zore kiya, eddúr zore ki hoó de? Ibar hoó de bokil, ibar hoó de ki de? قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Sóhi hádisor modde Allar nobi formar, ze somosto manúc ókkole bokilati goribo dinor hazor maze, manúc ín honodin age age jonnotot zai no faribo. Iman asé zibba, Allaye ekdin na ekdin jonnotot dibo. Kintu dini hazor maze zara bokilati goijje, Allaye inore bokilati goijje de yián Allah bole sasti dibo, nauzubillah. Etolla 6 nombor maze Allah hoó de, bokilati no gore, zeddúr diya fore eddúr diyo. Allah hoó de, añí Allah tore añár hás bonda banai dim, alhamdulillah. Fariba inshallah. Allar rastar maze beci beci dan goriba inshallah. Mon kúli dan goriba, mon kúli sodka goriba. Ziyán diba yián, ibe zorurot sára yián diba. Zakat tiya diba na, hono maincé bole, añára to fola uza loduwa, mobail uzu, añára to zakat tiya asé de prai 20,000 foijjonto. Hoó 20,000 foijjonto. Hoó 5 tiya, 10 tiya, 30 tiya, 40 tiya, 50 tiya, hoó mui age diya táki, in zakator maze gonna no óibo na, hoó kemon manúc. Otoco zakator tortib lekíle, zakator tiya iba endilla gori no, Zate íba jinis ekkán zoruri ham gorí fare, íbare zakat ki íba malik banai diba, íba ekkán zoruri, endilla ekkán dami ham gorí fare, ham gorí fare. Ítare 5 tiya, ítare 50 tiya, ítare 30 tiya, ítare 40 tiya diye, ítare zai zai bicá mare diye, azi ói zai fare. Íte zai uggwá fanor kili to no háibo, uggwá fanor kili hono mulla asé duniyar maze, mulla nai de jinisor tarif goijje de. Hoóde ze somosto jinis rastar maze añçi zaile, añçi zaite fori zagói, fori zaile malike abar ki de noó, tuaito noó. Yián hoóde mullohín jinis, yián mullo nai no. Ze somosto jinis fori zaile abar tuaito noó malike, jinis yián ekbare cútto jinis buli hoó coriyotor maze. Ar endilla jinis hoóde no faibo, tui ítare ze zakat ki hoó diyos. Otoco coriyotor bidán, zakat ki hoó diyos, ei Romzan or bútore zakat dibolla tuáñra manúic ókkole hoó, ki abar córik ókkole zakat dibolla. Cúndor gorí hísab gorí bole, "Zao, házar húzur, añár to hoçé asé, zao, ami cúndor." Yá, yá, ki abar zakat asé naki? Iman to zaibo. Ki zaibo? Iman zaibo zodi, yá, ki abar zakat nai, to sob. Wallahi iman zaibo. Iman nosto ói zaibo. Zakat to halal jinis, zakat asé na. Haram jinis, zakat asé naki? Allar waste yá abar bebsayi ókkol, dukabazi gorí kamai de yá malik ókkol. Honodin er zakator nam no doriba, zakat niya er no saiba. Borong ek kiyó to hai beggún gusal gorí loi, gorib miskin ókkolore sodka, suwabor niyot goron sára Allar rastar maze sodka gorí fariba, en gorí fariba. Ma ókkol beci hosto gorí de, ítara suwabor niyot goron, ek kiyó dilam, en gorí, yare maribo, coriyote, yare hoóde, coriyote thaik gorí maribo, suwab gorí. Sodka, ma baf ókkole ísale sóab óiye, yá baf ókkole ísale sóab óiye, la hawla wala quwwata illa billah. Bazi ókkol, sára zibon la mone rakíba, harami tiya, yá baf tiya, dukabazi gorí hamaiye tiya, suri gorí hamaiye tiya, dahani gorí hamaiye tiya, zana rasta gorí hamaiye tiya, harami rasta gorí hamaiye tiya, in Allar rastar maze tottú en torika loi diya foribo, zare diyo, ítare suwab niyot di diya, otóba Allah, Allah, añí suwab niyot di diya, in kessú hoibar suzuk nai, suza diya dibi, hoito rasta bani diya dibi, hoito fesab hana bani diya dibi, hoito fehana hana, leptin hana bani diya dibi, hoito gorib maincór gór bani diya dibi, kintu ere suwab niyot gorí faitto no. Imam Nawawi rahimahullah taala formadde, hoóde íte ze Allah zeén hoó en gorí diye, suwab niyot no goitté hoibo, íte suwab niyot no gore. Hoóde tui ze Allah zeilla gorí dite hoiye, zeilla gorí diyos de, Allah zeilla gorí dite hoiye, zeilla gorí tui diyos de, Allah, tore Allah yó totte sodka suwab dibo, alhamdulillah. Fura iye to suwab faibo faitto, kintu añí diya nam re songora goitte, suwab niyot goille abar iman nosto ói zaibo. Adala mere muhtaram dosto buzurgo, bokilati no goriba. Allar rastar maze diyar maze bokilati no goriba, konjusi zahir no goriba, ekbar sáte diba, Allar rastar maze dite beci diba. Buzó to, hom no diba. Allah tuáñra Allar woli banai dibo, dosto banai dibo, alhamdulillah. Hon giyé? Só, ek nombor. Hon de? Fohor no zahon. Dui nombor, jahil ókkolor hosto no zon. Kiyá no zane, tui cántir sáte zuwab do. Tui komotar malik, kiyá fattor malik. Tin nombor, somoi yián namazor maze hára. Sair nombor, Allar hañse ki gore? Jahannamor maze to fana sa. Fañs nombor, hóros gore de, limitor baire hóros no gore. Só nombor, zera hóros gora fore, homai hóros no gore, thík moto zeddur gora fore, eddur gore. Erfore sát nombor maze Allah pak Rabbul Alamin formar, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Duniyar maze Allah pak Rabbul Alamin ezzon bade duniyar hono manúcore sójida no gore. Allah ze sair oilla ekkán ayat de onore kuwal diye, e kuwal yiáne Allar kudurotor maze sójida bade duniyar hono mazaror dorbarot ze sójida no gore. Ei sair tin ol, ei sair ol kuwal yiáne duniyar hono baba janor koborot zaiyóre sójida no de, ekmatro Allah pak Rabbul Alaminor ebadot goijje, Allah ezzonor ebadot goijje. Gairullare zodi ebadot no gore de óile, Allah pak Rabbul Alamine manúc ibare Allar hás banda banai dibo, alhamdulillah. Añára to ei añárar beci gori diba lage, kiyá? Añára namaz ekmatro Allah gorí de. Duniyar hono manúcor kodom zaiyóre, hé, Bangladecor maze aiyóre fore bout manúc deha za, hé, Bangladecor maze mazar za, omuk za, mazar maze baba jantu fua sa, atu fua no de, mor fua no de, ar fua no na, en hoiyóre mazar maze fisab, endilla jahil fir ókkolor kodom zaiyóre sójida de naki no de? Ibá hoódde Gaibandar sóiya diya. Ta Arkanor musolman ókkol alhamdulillah, ine eta ke no gore, beci beci accíl, beci hom. Kintu era e no gore, alhamdulillah, añí deké de cúdu. Etalla Arkanor musolman ókkol hom. Kintu zodiyo zahiri bahiri zodi Gairullare sóijja no goijjé óile, ei de namazor mazé añí to namaz foitto aiyí, namaz foitto aiyí. Ere hodún namazor hatarot diyai, ekebare ibar nozor hoçé hoitó na, sóijja to fanor maze hoçé. Sóijja hoçé? Fanor maze hoçé, sóijja duano sára hoçé. Ibar nozor ere nai. Iba ere nai namaz foitte. Namaz foitte ere nai. Ibar namaz thík asé, mosjidor mazé ibar hatar thík asé, kintu ibar mon mostisko ere nai. Ibar mon Amerika, London, Japan, Europe, Arkan, ek ek zagar mazé mon sori giyé. Ekebare namaz céc gori ibar assalamu alaikum salam fire bade iba hoitó de, salam, añí hono sóijja de, uggwá hom din, uggwá beci din, eta to corom lage na. Hono hono somot dile cubot gori zai manúc. Hono hono somot sóijja no diye gori boi táke, bout musolli keram ókkol. Kintu ite ere no óibo. Last ot ki hoó, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Tohón ite to no diye, tohón añí to namazor mazé. Endilla halot ói táke naki no táke? Mere muhtaram dustó buzurgo, zahiri bahiri Gairullare sóijja no dileyo, nokoli turar uore añára namazor mazé Gairullar sóijja, nauzubillah. Etalla mere muhtaram dustó buzurgo, zahiri bábe, kúfiyaton bábe, lukaito bábe, deha zaileyo, no zaileyo, ekmatro sóijja diya foribo de har? Allah. Ebadot gora foribo de har? Allah. Allar bade Gairullare zodi sóijja no de óile, 7 nombor mazé Allah bonda ibare Allar muhabbot goriya bonda banai dibo, alhamdulillah. Hon buli de? 8 nombor mazé óile, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Arkanor manúc ókkol, Arkanor zomin saronor fore Bangladec zeñtté aiccé, Bangladecot aiyonor fore decot tákite bou ziba saiyé, iba ite no fa, ma bafe uggwá elomdar moulovi sábore de félaiye, mastorore de félaiye, ite etodin foijjonto sinar mazé kuf loi táke, taré kibábe mari félaiyo? Bangladecor zominot aiyonor fore zeñtté suzuk faiye, andar goitte zaiye, taré mari diye né naki no de? Óile ki Allah manje de? Óile bout hosto gorí, kibábe kam goijjílam, ar nola tola báñgi, át báñga, théng báñga, hoto baiye hoibar, baiyer fiça háiye, bafor fiça háiye, óba buk zal zal gorí gorí, e maiye bou, ma bafe, itare dewai di, ki cúndor de, elomdar ikká saiyé, itare mari bole saiyé, bout din ói aijja mari félai diya. Hók torore kotol goijjé naki nahók torore? Hon asé? Nahók torore kotol goijjé. Kiyá kidnap gorí loi giyé, sób bandi loi giyé. Suri de hát, talar mazé ete hát, sete hát. Ma baf to kissú nai, dibar hono suzuk no fai. Suri male maincóre to kissú kiyá no fai. Last e zaile golar mazé suri mari félai naki no félai? Hók torore naki nahók torore? Nahók torika loi mari félai. Allah pak Rabbul Alamine zará endilla nahók torika loi hono mumin bondare kotol goribo, Allah Kuranor mazé formar, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم عذابا مهينا. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, tolloi endilla córiyotor ketre hono ducmon boinne de no. Masala masailor ketre Kuran ar hádis loi mil háde endilla hono ducmon boinne de no. Tor nizor gorozi hásil gorí no faros, yián Allah, tui ze nahók kotol gorí felaiyos, Allah pak Rabbul Alamin tor thikana abadul abad jahannam raikké, nauzubillah. وغضب الله عليهم, Allah tor loi guccá ói zaibo, ولعنهم, tore lanot goribo, وأعد لهم عذابا أليما. Tolla en dordnak azabor bebosta raikké, ze azabor 100 bágor ek bák duniyar hono manúce no deké, endilla dami, endilla hora sastir bebosta tolla raikké. Muhaddisine keram ókkole formar, Ek ek muhaddisine keram ókkole formadde, tui háñti mumin bondare kotol goijjé de yíanolla tolla jahannam, tolla jonnot haram ói giyói, jahannam wajib ói giyói. Ar kissú kissú muhaddisine keram ókkole formadde, Ahle Sunnat wal Jamaator akida onuzai beci dhoóñr kobira guná gorí félaiye de tolla Allaye tore jonnotor maze anileyó, kintu oinno oinno sadharon bonda ze jonnotor malik bonibo, tui endilla jonnotor bútore endilla cántir zaga no fabi. Jonnot fokka tokka asé né naki nai? Kintu nahok kotol gorí tolla jonnotor bútore boiyó to kissú jinisor obab tákibo, nauzubillah min zalik. Kiyá? Yián beci boro oporad, beci boro oporad de tolla. Bazi ókkol zara age goijjó, ehón goijjó, niyot goijjó, Allar waste, hé, yián Allaye dibo bisar, Allaye goribo bisar. Duniyar maze tumi zodi aina dóro zodi, kotá zodi, zodi am banai felo óile, tuáñr fuziya ocánti tákibo, tuáñr ekana fuziya ocánti tákibo, tuáñr somaze, tuáñr dece ocánti tákibo. Allah, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Hono musolmanor maiyafua morotfua nahok kotol no gore, Kuranor ain milaiyóre kotol goijjé de óile, hádisor ain milaiyóre kotol goijjé de óile, córiyote kotol goijjé hoódde, kotol goronor córait fagiyóre kotol goijjé de óile, ar córiyotor mukalafoti zodi kotol no gore de óile, Allah bole bonda ibare Allar nek bonda banai dibo, alhamdulillah. Nombor ki de? Hoto no, hoto no lage. Añí hono zota de le di, zara ke masara bere diye, ita to tiya na de abar de ora namaz mo tiya ora namaz hoile diye na ke di, sob bhai bhai. Hono nombor ki diya? 8 nombor ki? 9 nombor maze Allah taala formar, ولا يزنون. Ó musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin ma boinain ól, góror maze fúniyóre boi boiyóre waz fúnte laiggó de fordanocin ekkán ma boinain ól. Ónora zodi zena goríyóre, zenar sasti no hái zodi ehóno zodi boi táikon de óile, one Allar hás bonda bononottún onor nam hári diba laibo. One hono bul harone zodi zena goijjón de óileyo Allar hañse touba goriba. Zena no goron de óile, zenattú basi táikon de óile, otóba zena goilleyo zenar sasti hái félaiyo de óile, Allah pak Robbul Alamin onore bole hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Zena kúb marattok guná. Zena beci ki de? Zenar maze prai 32 cán foijjonto hóti leikké kitab bole. 32 cán de? Uggwá manúic zodi zena hás cúru gore, ibare 32 dahát hóti goribar lai. Hoó dahát de? 32 dahát. Er bútore ekkán óilde Allah manúic ibar rizikore homai de fare. Rizik ki gori fare? Homai de fare. Rizikor tongi aile manúic. Dui nombor, manúic ibar ekkán aramiyot diye de Allaye, Allaye aramiyotore mahrum gori fare manúic ibar. Zara zena gore, itara ga cúndor deha zaileyo bútore giris nosto ói giyé, ki nosto ói giyé? Beci ki ói giyé? Futbol kéla gore de, uwá hono beci duñri fare, beci ki fare? Duñri fare, ga ta eto cúndor. Kintu 2 bosór fore ite futbol kéla ese maze cúdu duñri fare, ki fare? Cúdu duñri fare, maze hoto ki tengla baba, cúdu duñri fare na. Ar zara fare 2 bosór, siri kéla duñri fare, beci cúndor to bom tor kéla, jane beri ne mohabbot gore, mohabbot gore. Eilla goitte goitte zenar rasta bali, zena gorer bútore giris fua giyé, ki fua giyé, etalla gura manúic ta kahaile gori zar, mui gori, e bor bali hai manúic gori gori zar gori. Ene bout dekí, saiyo na, kiyal gori zena, hoi din saiyo, somaj na bout manúic bout doroya, e doro na. Hok bosór fore zena, bútore giris fua giyé, kintu abar nizor bibir loi, halali bibir loi ham bistori goille Allar roktore foriskar gore, Allah córiror maze 360 tan zura asé, 360 tan zurare Allah mozbut banai de, alhamdulillah. Kintu zenar guná 360 tan zuraye bole bordasto gorí fare. Nizor bibir loi ham bistori goille bordasto gorí fare. Kiyóne ebadot asé, borkot asé, Allar special rahmot asé. Zenar guná zodi gorí óile, fore fore 360 tan zura bole lora tora cúru gore. Ei asó, bonda iba 360 tan zura kiyóne hosto de diya. 360 zura bole lora tora gorí óile górottu lori zagói. Tóile zena goitte bonda ibar asól giris nosto óiye. Aró beci hóti ókkol asé, arekkán hóti óiye 32 cán. Bole ze bonda ibar Zekkán nekkariyotor nikol accíl, ki accíl? Nikol, nikol no sino de, battir nikol nosto ói gele batti ar ói zaibo né? Nekkariyotor ekkán ze ekkán sokol accíl, Allah e sokol iyan ore duniyat hótom gorí diba laibo, nauzubillah min zalik. Te iín zodi hótom ói zaibo óile, hajja je no óibo na ba, ya, sob somoy hoto suru óiye, somoy cakar cakar óile ói zaibo. Maincé dekí buzí faribo, zana gorí. Etolla bái moto musolman, Allah pak Rabbul Alamine 9 nombor mazé formadde, hoto nombor de? 9 nombor mazé formadde, "Wala yaznun." Tui zodi zena no goros de óile Allah e tore hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Hon bái diya? Number 1. Erfore Allah pak Rabbul Alamine forman, "والذين لا يشهدون الزور." 10 nombor mazé formadde, ó musolman bái, ó mor fua, Arkanor zominor mazé hañsari accíl de ba, Arkanor zominor mazé kuth accíl de ba, endilla hañsarir mazé zaito de. Betailla óile misá sakkí uggwá banaito na ki no banaito? Kuthor mazé endilla ukile zaite sakkí loi zaito hoito, tiañ diyére 5000 tiañ di, gure daga gura ite itariye no sine, ite itariye no sine, hali hone tiañ no sine. Cúdu gura, cúdu zaiyóre hoibi de, añí dekí hoibi de, ehón ukile tottú kessú buzar lage no, tor dostokot dibo, tor card nombor gán, tor kén kere card gán dibi, ke card gán dibi, kessú gera no hoiba. En hoile musolman, zominor malikor, budar malikor, sompotor malikor, misá sakkí, misá gowa diyo de, Allah hoódde misá sakkí, misá gowa zodi no de dóre, misá hotár mazé sáki no de dóre, misá gowa no de dóre, misá hotá zobanottún bair no gore dóre, Allah pak Rabbul Alamin bonda ibare Allahr bola hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Yar ulle ki hoitó mane, misá sakkí diliyo, misá gowa diliyo, misá hotá hoi felailiyo, Allahr dorbar zodi touba goijjó dóre, Allah ye onor toubare kobul gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, 11 nombor mazé Allah pak Rabbul Alamine formar, "وإذا مروا باللغو مروا كراما." Ar manúic zodi endilla háraf haz gorédde dehá zar, gunar haz gorédde dehá zar, misá hotár onusthan dehá zar, misá hotár sakkí gorédde gai dehá zar, guruf dehá zar, iyanttún tuñí izzotor sáñte zodi sori giyó goi óile, gunar haz gorédde dehá zar, najaiz haz gorédde dehá zar, midiling sára midiling baade dehá zar, maiyafuain ainore nasedde dehá zar, naktok fuain ainore nasedde dehá zar, haram manúic ainore zunzuni bazadde dehá zar, harmoni bazadde dehá zar, mela bazadde dehá zar, bela bazadde dehá zar, haram jinis, haram onusthánottún tuñí zodi izzotor sáñte zodi keno sair bodrota sóhit zodi tuñí iyanttún lori zai faijjó de óile, Allah pak Rabbul Alamin tuáñre bole hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Hon hoi giyé? Hon hoi giyé? 11 nombor. Erfor Allah pak Rabbul Alamin formar, "والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا." 12 nombor mazé Allah pak Rabbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, tor górot dahé mosóit, danda ottu mosóit, banda ottu mosóit, fudda ottu mosóit, fosinda ottu mosóit. Mosóitor mazé azan dile kissú nekkar nekkar bonda toratori uzu goríyore mosóitor mazé ór hátarot aái nomaz forer né náki no forer? Kintu kissú bonda asé ze imam sábe kerat forer de tar hanot fúnair. Foijjé muazzin azan de dine tar hanot mazé fúnair bonda. Taró gura gura foijjonto azan awaz fúni somki uçer, fallai uçer. Bou ó tam far, zamai ó tam far, boin ó tam far, ma baf ó tam far. Kintu tam fon foriyó, azanore muazzin sábe dhahar, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah sabse bada hai, Allah sabse bada hai, hayya alas salah, namazor mikká aiyó, hayya alal falah, kamiyabir mikká aiyó." Endilla bout gunagar bonda, hayya alal falah hot diyan fúinne, hayya alas salah hot diyan fúinne, fúni bade no fúne banguri gorom mazé gúm zai táke de manúic asé né náki nai? Allar awaz fúna no fore. Mehrabor samne duaiyat imam sábor kerator awaz fúner, muazzin sábor kamot gorer de, Allahu Akbar, Allahu Akbar, qad qamatis salah, qad qamatis salah, din beggún fúner. Toblighi wala dawot dite za, dawot dite za, din beggún deker. Toblig ola dawot de din beggín fúnat beggín sai táke. Tarfore zodi hono manúic aibo hon gori no aiyé de óile, fúnar foriyó no fúnar fán goijjé de óile, dekár fán dekár foriyó no dekár fán goijjé de óile, dahá diyan fúniba diyó no fúnar fán gori giyé de óile, azan de diyan fúnanor foriyó mosjidor maze dak sára no de de óile, azan de de, ekamot de de, namaz fora din beggín fúnire, in beggín fúnanor foriyó no fúnar fán gori mosjidor dahá to dak de óile, toblig olare moot diyóre táki giyé de óile, toblig ola zente kacto goitto na, tohón kissú manúic duanor maze en dada, bole de fulic aile zendilla asami da, tattún aró beci duan mari da na kino da, raiyé hodo toratori mosjidor mikká loi goi, ar córil fak nai, hór fak nai, namaz no fori de bout din ói goi, mosjidor maze namaz foitto zaite óile namaz halotor maze za foribo. Bere muhtaram dustó buzurgo, والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Allar dawot dile, tobligi sáti ol dawot dile, imam sábe dawot dile, muazzin sábe dawot dile, mastor sábe dawot dile, injiniyar sábe, doktor sábe dawot dile. Dawot yián fúnanor fore zodi tui Allar dorbaror maze zodi sára no de óile, لم يخروا عليها صما وعميانا. Allar zagar maze dak fúnanor fore sára no de óile, tui Allar hás bonda boni no faribi. Allar awaz fúnanor fore fore muk firaiyóre no zaiyóre, suza mosjidot zai namaz foijjó de óile, azan fúniyóre mosjidot zai namaz foijjó de óile, tobligor rosi dóriyóre mosjidot zai gastor maze boicce de óile, boyanor maze boicce de óile, Kuranor mahfilor awaz gole gole fúna zar, bohut bodkar manúicor dhoóñr dhoóñr mobail loiyóre tazkera kelar, boro boro endilla boro boro mobail átot loiyóre zendilla filim sar de, háraf filim sar de, zenar addar maze boci asé de bohut manúic ókkol asé, endilla boci no táki, maikor awaz fúnanor fore fore madrasar boro mosjidor maze aiyóre zodi tui waz fúinno de óile, azanor awaz fúni zodi mosjidot zai namaz foijjó de óile, Allah pak Rabbul Alamine tore bole Allar hás bonda banaibo, alhamdulillah. Hon nombor giyé de? Ar hon nombor asé? Erfore Allah pak Rabbul Alamine formar, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Hono manúic zodi adá raitta uçí, fuañitta uçíyóre, namazor fore, fojoror fore, zuhuror fore, asoror fore, mogoribor fore, ecáror fore, tobligor zaliyo, endilla salor zaliyo, alor zaliyo, Allar hañse dua gore, Allah, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Ó Allah, añárar duizonor mazkane en uggwá fua do, ze fua uwá duniyait aiyóre maa bafor bonnai no goribo, ze fua uwá duniyait aiyóre maa bafor sunam goribo, namazi bonibo, tobligi wala bonibo, alem bonibo, mufti bonibo, muhaddis bonibo. Ai Allah, en uggwá fua do, ai Allah, feçor fua ibáre endilla fua banai do, forda nocin maa banai do. Bacca feçot loi zodi tui dua goró de óile, baba zodi fualla dua goró de óile, Allah, en uggwá fua do, ze fua uwá duniyait aiyóre añárar sokore thánda banaibo, añárar mukor maze háñsi furaibo, añárar sehárar maze ondokar no banaibo, añárar bonnai no goribo, duniyar maze aiyóre añáralla ki goribo, añáralla nek amol goribo, sowabor amol goribo, maa bafolla namor endilla ham goribo. Ai Allah, añárar ekká endilla duizonor mazkane endilla uggwá nekkar fua do. واجعلنا للمتقين إماما. Ai Allah, añár guná beggún maf goríyore, añáre uggwá endilla imam banai do, endilla uggwá koumor neta banai do. Ze neta, ze koum beggún nekkar, beggún muttaki, beggún porhezgar, endilla porhezgar ókkolor ekká añáre lidar banai do. En gorí nizor fuañsiyólla dua goitté óile, nizor zatilla dua goitté óile, imam sábe, hótib sábe zodi Allah, añár fisóre zedún namaz fore, añár fisóre zara kútba fore, Allah, añár musolliyan ekram ókkol beggúnore nekkar banai do. واجعلنا للمتقين إماما. Hotib sábe dua gorer, imam sábe dua gorer, hed mazi dua gorer, said mazi, bolak mazi dua gorer. Ai Allah, añár andare zedún manúic asé Allah, beggúnore nekkar banai do. En hoiyóre nizor zatilla ar fuaindolla dua gorer de óile, Allah pak Robbul Alamin endilla ma baf óiyo, Allah pak Robbul Alaminor nekkar bonda, hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Hon giyé? Ek nombor, fohor sáte no añçon, fohori no dahán, tokobburi no dahán. Dui nombor mazé, jahel ókkolore jahelana torikale juab no don, cánti loi juab don, thánda matá loi juab don. Tin nombor mazé óile rat din nomaz mazé haçon. Sair nombor mazé óile Allar dorbar mazé jahannamor oinottún fana zon. Fañs nombor mazé óile zere hóros goitto, zeddúr hóros goitto, ei yattin aró beci no goron, eddúr goron. Só nombor mazé óile zeddúr hóros goríbolla Allah hoiye eddúr goron, yattin aró homai no goron, uggwá barai no goron, iba homai no goron. Sát nombor mazé óile gairullare sójida no don. Ancto nombor mazé óile endilla nahok manúic ókkolore kotol no goron. No nombor mazé óile zena no goron. 10 nombor mazé óile misá sáki no don, misá gowa no don. 11 nombor mazé óile eilla hono háraf onusthan zodi dahá za de óile, nas ganor onusthan, gunar onusthan dahá za de óile, íntun ikká firi no saile izzot basé de endilla gorí soli zargoi, soli zongoi. 12 nombor mazé óile Allar dawot fúnonor fore, Kuran hádisor nomazor dawot fúnonor fore, sáte sáte sára don, mosjidot ai sára don, waz mahfilot ai sára don. Ar 14 nombor mazé óile, 13 nombor mazé óile nizor fuzi aindalla dua goron, gura zonogonolla dua goron, koumolla dua goron. Ei 13 nombor bútore zodi hono manúic goli faise óile, Allaye bonda ibare duniyat táite jonnoti banai, alhamdulillah. 13 nombor to aste aste lekin ek nombor to aró zai, azi inshallah. Mere muhtaram musolman, samne ekko hadis boyan goijjí, sóhi hadisor modde Allar nobi formar, Hazrot Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu boyan gorer, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت: يا رسول الله، he Allar Rosul, sobsaite afzol amol ki, fozilot wala amol ki? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة على ميقاتها. Nomazore thaim moto foron, thík moto nomaz foron. Betaimma nomaz no foron, betaimma nomaz foron dóile, nomazore kaza gorí dóile, ekkán bole kobira guná ói zaibo, nauzubillah. Cúdu nomaz kaza goron kobira guná no, nomazore kaza gorí ek thaimor nomaz ar ek thaimot zai foron dóile kobira guná thík, kintu yiánore abar mosjidot zaiyóre maincé deké fán gorí foron, yián ar ekkán kobira guná. Honodin no foron Allah zane. Kobira guná, nomaz to thaim moto fori no fare de, thaim neri zai fore de, yián ekkán guná hás gorí raki no fare. Buijjí. Abar maincé deké mane, maincé to buzó nai de, endilla torika loi adai goron, yián óilo kobira guná. Gunáre zahir gorí fele, hoó de, nomaz foron kobira guná asé naki, yián hotá duniyar maze. Ar fori no fare de, fori de din, há? Córiyote hoó de, tui yián eilla prokac gorí no foribi. Maincé to buzó nai de, endilla bipod tui. Hoito mosjidor kona zabi goi, hoito górot zabi goi, hoito adá raitta nizamot ai, maincé mone gorí tui tahajjud nomaz foitte aicces, kintu tui umor kaza nomaz foitte aicces de maincé, hoito maincé no dekiya, maincé guná goijjé de zodi maincé ekzone zane de óile, ibar foti ekkán bipod diya zaibo, maincé zodi mani gorí de nomaz foron kaza no gorí de, moulovi sáb tahajjud forai zaibo, hoito mogrib nomaz foitte zana. Itar foti ekkán bipod aibo na, ken aibo? Ek gunar hás goijjé de yián ar ekzonore dahái goron kobira guná. Yiánottún arekkán mesal dile aró beci buziba. Dari rakí diya, zodi añárar eri bútore dari nai de, bon nai de, guccá nai de, keén goittám, hoi fela fore. Samne rakí dile dari, inshallah. Dari rakó, dari sári goron, beci dhoóñr kobira guná bole. Kiyólla beci dhoóñr kobira gunar bútore cámil goijjé, óile ek hotá óile ba dari así gore, yián ki óiye? Kobira guná óiye, dari así gore, otóba ek musthir baire gorí félaiye, dui soilla dari banai félaiye, otóba burus banai félaiye, ki banai félaiye? Burus, burus. Gura maincór gat óiye, ó gorí handi gorí. Bout dari saite maincé ba fuare ador gorí no fare. Cúdu hande de maincé dari, dari ibar matá no baze de. Burusor matá no baze de. Toi ibar dari así félaiye ekkán ki guná de? Buzá giyé né? Fari na de, rakí bái samne osubida ki asé? Aijja ete loi, taile fari na de, inshallah. Ettú zodi onor mot aiyé goi, Allar nobi zodi onor Kausaror faní hábaibolla zodi duri duri dhaki, toi toi, ar zara Kausaror faní no hán, ekka taratari hái hái, goi bóle Allar nobi ere boi asé, ekka hóbor de, onore zai Allaye, onore de, Rosulor maskare faní sót dile tuáñre, Kausaror faní hábaibolla mahrum rakibo, hoó de, nauzubillah. Allar nobi zodi hoó, tui ar ze eto sóhi ummot dawa gorí aiccós, nobi hoile to tui folo giyós goi, nobir nam dile to sallallahu alaihi wasallam hoó bar gorí, tui mukot dari na, tui no buzi. Ibá to gujja haçi ore agar maze ki don? Naki aga haçi gujja faní de bolo? Aga haçi gujja faní de bolo na, udiya? Hoto dari sar ka to ko na? Kitab wala lekhe de, hoto dari sar, ki bole sar bole ye, e musti bare gori bole ye, otoba asi bole ye, to guna de guna. Abar e guna iyan ujja ujja gori, far aga gora, gori na lage na gori. Buzá giyé na? Ek guná ekkán gorí asé, fura somajor maze. Eçe dari loi na re, sara manúc iba zeddúr foijjonto kodom de, somosto manúc ekkán iba guná ham gorí no deké. Ore iyan ar guná, iyan ar guná. Kiyá? Guná iyan prokac gorí dibo. Guná iyan ki gorí de? Prokac gorí de, zaher gorí de, to iyan dangor guná. Tala kitabor maze formar de, kissú guná fecab goitte gile iye guná bole, letrine goille iye guná, kintu iye hosto gorí age, nece gá to gam to roi roi na mate. Hosto gorí de, hosto tuli hosto gorí na ma. Ere iye bole feresta bole guná lega থাকে, nauzubillah. Haramor bútore namaz foitte goile, sowabor ham goitte goile na gunar ham goitte goile? Ar feresta, ha, ya, dan hator feresta, ar bole, "Tor tui gor, añí nai gori, tor ham tui gor, añí ham nai gori." Dan hator feresta ye neki lega থাকে, bam hator feresta ye bodi lega থাকে, ki lega? Ki guná? Iba haram cúri gorí bútore tákileyó, Kaba góror samne tákileyó, há, Allar nobir ziyarotor samne tákileyó, Hajar Aswador somma diya tákileyó, kintu iba dari saite de guná iyan bole, ei lega tákibo, nauzubillah. Ó bazi, gumot lega tákibo, setot tákile lega tákibo, bebsar maze lega tákibo, tobligor maze somot dile lega tákibo, toblig walar fore háile lega tákibo, ona alemor fore dua, munajator maze córik óile lega tákibo. Ekta hát sowab lege, thík asé, tui bála ham gorór de, kintu arekta hát tuáñr guná lega tákibo, nauzubillah. Ek guná, gum zaile guná, háile guná, goille guná, bebsar goitte goille guná, Kaba góror bútore goille guná, iska naam dari mondoana, dari era goron, dari sari goron ek muckil bái. Ó bazi, ó bordashi bái, zara cami kissú naforman ói asé, camire bola zori dari sara bakiya, hode ka dari sara time kore juwan mika lage, dari óile bole, há, ya bura mika lage, nauzubillah min zalik. Duniyar maze yatte ar naforman ói asé, tai bole de. Othoco zinatul nisa'i ash-sha'r. Maiyafuaindor cúndoijja bole ki? Há, na ze? Sul, sul. Etara ze maiyafuattú sul lamba, ibare Allah ekkán siri aró barai diye hoó. Ze maiyafuar sul hala beci, e maiyafua ibar bútore Allah cúndoijja aró barai diye, sulore zotno gore, maiyafuain óile camire zotno gore nai. Ar morotfuaindor cúndoijja óile zinatur rijali al-lihya, morotfuaindor cúndoijja óile dari. Maiyafuaindor cúndoijja sul, ar morotfuaindor cúndoijja dari. Ízere morotfuaindor cúndoijja dari barar diye, tui abar dari sari diye, tor morot, tor zamai tui molla gora banai zate, nauzubillah min zalik. Toba, astagfirullah. Ettolla bazi ól dari rakiba, dari rakile manúcor izzot bare, somman bare. Yián beci dóñr kobira guná. Beci guná ze namaz foitte foitte kobira guná. Tóile yián buzáibolla saidde, guná ek guná goijje, yián abar maincé zane man gorí zaher goron, guná goijje diya, yián arek guná hoó de, nauzubillah. Ettolla duniyar maze en kissú guná asé, ziyán guná diya tuñí zano, abar maincé zano, arek guná. Gana fúnon, sóob naki guná? Guná no ze? Al-gina'u yunbitun nifaqa fil qalbi, kama yunbitul ma'uz zar'a fil haqli. Gana ye maincór kolbor maze endilla nafaki supply goribo, zendilla ketir maze faní dile keti forforai hái loi uçe, yattún aró beci toratori nafaki tuáñr kolbor bútore uri zaibo, tuáñr kolbor bútore furi zaibo. Beci toratori guná nafaki supply óibo gan fúnile. Accá, gan fúnon zodi guná óile, añí nize nize headphone di fúni, yián ek guná, añí nize gorí diya. Kintu ar guná zodi duanor maze dhum, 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 dhum sari diye, fura fajjai diye fúnadde, yián guná gorí diya, nole zaher gorí gorí diya na. Guná to fúron ek guná, abar yían loi am fam gorí goré mani yían arek guná, dabol guná. Hétolla bazi ókkol, en guná no goríba, ze guná dabol guná ói zagói. Hára tiyar fundi fundi no goríba, no goríba. Allah, Allah, añí endilla ekkán guná goijjí Allah, duniyar hono manúic no deké Allah. Anta sattarul uyub. Ai Allah, añí folanar ze folle zena goijjí, zena tiya hono manúice no deké, maye no zane, bafe no zane, Allah. Farar hono manúice no zane. Añí folanar logot kusur goijjí de hono manúice no zane, dahati goijjí de hono manúice no zane. Ai Allah, añí endilla ekkán guná gorí félaiyi, ze gunágan one de añí bade hono no zane. Hazara bar tauba shikastam, gunahe be adad ra bar bustam. Hazara bar tauba shikastam. Bar bar touba gorí, bar bar guná gorí, bar bar touba gorí, abar bángo gorí, touba gorí, onor hañsé abar touba báñgi félai. Duniyar hono manúic no zane, anta sattarul uyub. One zodi guná yián zodi zahér goittá, somajor maze maincé añáre sandal loi suarai suarai somajottún bair gorí dito. Kintu one zahér no goró, Allah, lukaite guná goijjí, one añáre maf gorí do. Allah hoó de, banda, tui ze añáttu guná maf saiyós, añí tor guná maf gorí diyum, alhamdulillah. Ala min mustaghfirin faghfir lah. Ó duniyar musolmanor báiya, baba, baba, zominor nise, zominor kuler bútore guná goijjós de, ai, ai, tui añáttun maf sóo de óile, touba gorí de óile, añí Allah toubar doroza kúla rakí, tor sokor faní fura bair óite deri, añáttun tor guná maf goitte deri nai, alhamdulillah. Allah maf gorí dibo naki no hoó? Faijja giyé kiyólla, giya harmoni tar guná to asé. Tui ar zon goijjós de goijjós. Tor guná tui goijjós, thík asé. Abar faijja giyé kiyólla tui dahái guná goijjós re. Tor faijja giyé tui abar tui halal, en gorna halal, dari asana halal. Iye tui iyan buzai de no maincóre. Etolla bazi kissú guná asé de, prokacco goille aró beci dabol guná. Etolla Allah pak Rabbul Alamine Kuranor modde yó banda ókkole prokacco guná no goríbolla mana goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde prokacco guná no goríbolla mana goijjé. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobir hadis onuzai manúic ókkole zodi endilla nomaz no fore de óile, thaim moto nomaz no fore de óile, betaimma nomaz fore de óile manúic íba ekkán kobira guná gorí fele. Etolla Allar nobi sobsaite afzol amol, fozilot ola amol dahái de ki hoi fare? As-salatu ala miqatiha. Ó banda bandi, maiyafuain dilla nomazor somoi azan donor fore fore tui nomaz fori lo, hoito tor fua uggwá moktobottún aibo, tor fua uggwá iskulottún aibo, tor zamai hazottún aibo, tor hotat gori bát dite hoibo, bát di no faille tor son báñgi felaibo. Etolla azan donor fore fore maiyafuain tui toratori nomaz fori lo. Maiyafuain dilla nomaz foronor sobsaite fozilot ola wokto óilde azan donor fore fore nomaz fori lo. Morotfuain dilla fozilot ola wokto óilde uzu banaiyóre suza mosjidot zaiyóre jamator sáte nomaz foron. Etolla Allar nobi formar, "As-salatu ala miqatiha", sobsaite beci fozilot ola amol, afzol amol óilde nomaz ore thaim moto foron. Ar dui bái inshallah. Nomaz foille Allah Allar bondú banai dibo, e naki no hoó? Allah pak Rabbul Alamin añára beggúnore ei ze 13 kisim boyan goijjé, 13 kisimor bútottún goillé nomaz ore thaim moto fori, thík moto fori, ze 13 kisim hoiyé beggín nizor bútore apnai, 13 kisimottún zedún basi to hoiyé, kintu basi, añára beggúnore Allar hás woli bonda boni duniyat zibá Allah toufik nosib formak, amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.